bafise imitima itanduye kuko haribo bazobona Imana bayibone ibona mubone. Badera duhamagarirwa ndabaramukije bakundwa b'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Ngiriwe ubuntu bwo kongera kuyaga namwe kandi nawe mukundwa kubwihumeka n'ubuntu wagiriwe n'Imana kugira ngo wumve ibi uri kurumva uyu munsi. Kuba umuco warashe bigaragaza imbabazi z'Imana kuri wewe. Nuko rero Imana ibahezagire. Dusome ijambo ry'Imana. Ibyahishuwe Yohana igice ca 22 umurongo wa 11. Ugabitanya nashishikare agabitanye. Uwanduye mu mutima nashishikare yandure. Ugororotse nashishikare agororoke. Uwera nashishikare yezwe. Ehe ndaza vuba nzanye ingero kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Ndi Alufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itanguriro n'iherezo. Hahigwa abamesura imvune zabo kugira ngo babone kwegera ca giti c'ubugingo kandi bace mu birimba bashike kuri wa mugwa. Inyuma hazoba imbwa n'abarozi n'abashakanyi n'abicanyi n'abasenga ibigirwamana n'umuntu wese akunda kubesha akabikora. Dusome icete ca mbere candikiwe ab'Itesalonike igice ca 4 umurongo w'indwi. Haravuga ngo kuko Imana itaduhamagariye guhumana ariko yaduhamagariye kwezwa. Naya majambo numva mu mutima ari nayo tugiye kumara umwanya tuvugana ko mu kurabira hamwe ivyanduza umuntu ibimuhumanya bikamushira kure y'Imana n'ibituma umuntu yezwa agahumanuka, ivyo bikamuzana hafi y'Imana. Icaha kibera umuntu igihome kimutandukanya n'Imana, ariko kugororoka gutuma umuntu yuzura n'Imana. Muri iyi minsi isi ikomeje kugwiza ivyanduza abantu, ibibonona, ibibahumanya, ariko umusiguzi yaravuze aya majambo ngo ko hari ibintu byinshi bigwiza ibitagira ikimazi. None vyungura umuntu iki? None ninde yomenya ico umuntu akwiye mu kubaho kwiwe imisi yose y'ukubaho kwiwe kubusa amara ari nk'igitutu? None ninde yobarira umuntu ibizoba inyuma yiwe munsi y'izuba? Nubwo hariho ibyanduza abantu, ibibahumanya, ibibonona, muri iyi minsi biragwiriye, ariko sivyo umuntu yaremewe kandi sivyo yahamagariwe. Nico gituma Bibiliya ibwira abantu ngo ico umuntu yahamagariwe kwezwa, ntiyahamagariwe guhumana. Iki nico akwiye mu minsi yiwe yo kubaho kwiwe kose. Akwiye kwama yezwa, akwiye kwama agororotse, kuko twasomye ijambo ngo Yesu agiraze vuba aje gutanga ingero kugira ngo agerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Nuko yavuze kandi ngo inyuma hazoba imbwa n'abarozi. Rero nico gituma nkuko umusiguzi yabajije ngo ninde yobarira umuntu ibizoba inyuma yiwe munsi y'izuba. Inyuma y'ubugingo mukundwa hazobaho urubanza,
inyuma y'ibi, inyuma y'ubuzima hazobaho umuriro canke ubugingo kubakoze neza. Nico gituma iri jambo rije mu gihe nk'iki rikuburira ngo wezwe, ugororoke, utunganye ubugingo bwawe, uhinduke ubu wera iminsi yawe yose y'ukubaho kwawe, kugira ngo ico gihe nicashika umwami akaza azasange witeguye, azasange ugororotse. Kandi ataraza urupfu rushobora kuza, kandi urupfu mu kuza ntawe ruteguza, ntawe uzi isaha, ntawe umenya umunsi. Na Yesu nuko ntawe uzi isaha, ntawe uzi umunsi, ntawe uzi umwaka azoziramwo, ariko wame witeguye. Nuko n'aya majambo y'Imana, nkuko yabahamagaye ari yera, namwe abariko muba, vyanditswe ngo mubabera nkuko nayo ari yera. Iyo umuntu yipfuje kugendana n'Imana no kubana nayo, aba yipfuje ikintu ciza, ariko ibyo bimusaba ko agira ibyiyumviro bisa n'ivyiyumviro by'Imana, akunda ibyo Imana ikunda, akanka ibyo Imana yanka, agakora ibyo Imana igomba, akavuga nkuko Imana ivuga. Yesu yavuze ko uwudasukiranya nawe arasanzaza. Iyo bishitse ukagendana nayo ariko ugakora ibinyuranye n'ivyo igomba, irakwica. Imana irera, kandi Imana n'umuriro utongora, ni inyembabazi, kandi Imana ni Imana ifuha. Imbabazi zayo ziri kubakora ibyiza, ariko uburake bwayo buri kubakora ibibi. Abisirayeli bacumuye, Imana yarabica. Hari aho yabateza ikiza kikabahonya, ahandi ikabateza inkota, ahandi inzoka, ahandi umuriro ukabica. Igihe cyose bayicumurako. Mu gihe ca Nowa, abatumviye Imana yabaranduje amazi. Mu gihe ca Loti, Sodomu n'i Gomora, abatayumviye yabaranduje umuriro. N'abakino gihe abanse guhindukira ngo ibakize, babikiwe igihano kidashira, kuko bateye ibitugu iyibaburira, iyibahamagara iri mu ijuru. Wewe wumva, hunga uburake bw'Imana, hunga umuriro. Umuntu iyo yitahuye akamenya ivyamwanduje, agahindukira akihana, Imana iramugirira ikigongwe. Umva, ivyanduza abantu bikabahumanya, hamwe n'ibibeza bakaba abera, nkuko Imana ari iyera. Ibihumanya umuntu: icambere, ubuhumane bw'umubiri. Umuntu ashobora guhumanya amaso yiwe bitewe n'ivyo ayarabishije, nk'ibiteye isoni n'ibindi byose bitera ubumuga bw'umutima. Umunwa ushobora kwanduza umuntu bitewe n'ivyo yawuvugishije bibi, ibiyago biteye isoni. Yesaya aravuga ngo, mbonye ibara kuko ndi umunyaminwa yanduye. Amaboko ashobora kwanduza umubiri iyo akoze ibibi, nko kwica n'ibindi bisa navyo. Bibiliya iravuga ngo, ibiganza byabo byuzuye ibitenga by'amaraso. Umubiri urashobora kwanduzwa n'ivyo umuntu yumviriza. Bibiliya irerekana ko icaha cose umuntu akora atari ic'umubiri, ariko ari ic'impwemu. Yesu yavuze ko ibihumanya umuntu biva mu mutima wiwe, kuko mu mutima ariho havamwo ivyiyumviro bibi, ubwicanyi, ubushakanyi, ubusuma,
kwagiriza abandi ibinyoma, ibitutsi, uburyarya, ubugunge, igono no kujingitwa. Nukuvuga ko umutima ugira imigabo y'ibibi, ariko bigashirwa mu ngiro n'umubiri. Biraboneka ko iyo umutima uhumanye n'umubiri uba uhumanye, kuko ibibogaboga mu mutima nivyo umuntu akora canke avuga. Iyo impwemu y'umuntu ihumanye n'umutima wiwe, ivyiyumviro vyiwe biba bihumanye. Kugira ngo uhumanure umubiri ubanza guhumanura impwemu n'umutima, umubiri ukabona guhumanuka. Ntawo koza ikintu inyuma kandi imbere gisa nabi. Harabo Yesu yabwiye ko basa n'imva zikuyengeje ingwa, ariko indani zuzuye amagufa. Ingeso zikwiranye n'umukristo, maze mwiyambure ibinyoma umuntu wese avugane ivy'ukuri na mugenzi we, kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Nimwaraka ntibakoreshe icaha, izuba ntirirenge mukiratse, kandi ntimuhe wa mugwanizi icicaro. Uwiba ntakongere kwiba, ariko apfume acumukura akoreshe ayiwe maboko ibyiza, kugira ngo aronke ibyo gufasha ukenye. Ntihaze hagire ibyago bibi biva mu kanwa kanyu, ariko muvuge ijambo ryiza ryose ryo gukuza ukwiye kuribwirwa, kugira ngo riheshe abaryumvise ubuntu bw'Imana. Nuko mwigane Imana nk'abana ikunda, kandi mugendere mu rukundo nkuko Kristo nawe yabakunze, akatwigura, akatubera ishikanwa n'ikimazi bihabwa Imana, umubabwe umota neza. Ariko ubushakanyi n'ibihumanya byose canke kwipfuza ntimukabishire no mu kanwa, mube nkuko bibereye abera, canke ibiteye isoni, canke amagambo y'ubupfu, canke ibitwenza bibi, kuko ivyo bitabereye. Ikibereye no gushima Imana, kuko ibi mubizi neza ko ata mushakanyi canke igihumane canke uwifuza niwe asenga ibigirwamana azogira ico aragwa mu bwami bwa Kristo n'Imana. Ntihakagire umuntu abahendesha amagambo y'ubusa, kuko ivyo ari byo bizanira uburake bw'Imana abantu b'intabarigwa. Nuko ntimugafatanye nabo, kuko kera mwari umwiza, none mukaba muri umuco mu mwami wacu. Mugende nk'abana b'umuco, kuko imbuto y'umuco ibonekera mu ngeso nziza zose no mu kugororoka no mu kuri. Mumenye neza ibihimbara umwami wacu, kandi ntimugafatanye n'ibikorwa birumvye by'umwiza, ariko cane cane mu biserure, kuko ibikorwa nabo mu mpisho biteye isoni no kubivuga. Ariko byose iyo bishizwe ahabona bigaragazwa n'umuco, kuko ikigaragazwa cose ari umuco. Nico gituma bivugwa ngo ikangure, wewe usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo arakumurikira. Ica kabiri gihumanya isi canke systeme y'isi irahumanya abantu. Twarabujijwe gukunda isi canke ibiri muri yo, nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimugakunde isi canke ibiri muri yo. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira neza muri aya majambo: none rero asangwa mwarazuranwe na Kristo, murondere ibiri hejuru, iyo Kristo ari avyagiye iburyo bw'Imana. Mushire umutima kubiri hejuru, ntimubushire kubiri mw'isi. Amen. Naya majambo, kuko iwacu abakijijwe ni mwijuru. Rero ntidukwiye gushira umutima kw'isi canke kubiri mw'isi, kuko ikiri mw'isi cyose ari ibyifuzo by'umubiri n'ibyifuzo by'amaso n'ubwibone bw'ubugingo bitanduruka kuri Data wa twese, ariko vyanduruka mw'isi. Nico gituma birivuga ngo umuntu yakunze isi aba yigize umwasi w'Imana. Yakobo nawe aburira abantu kudacudika n'isi, nkuko tubisoma mu cete ca Yakobo
igice cya 4 umurongo wa 4. Yemwe basambanyi, ntimuzi yuko gucudika n'isi ari ukwankana n'Imana? Kuko umuntu wese agomba kuba inshuti y'isi aba yigize umwasi w'Imana. Imana idufashe. Icya 3 gihumanya umuntu: kurya ibyipfishije, kurya amaraso, gusenga ibigirwamana no kurya ibyaterekerejwe ibigirwamana. Turasoma ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa 15 ku murongo wa 29. Haravuga ngo mureke kurya ibyaterekerejwe ibigirwamana n'amaraso n'ibinizwe, mureke no gusambana. Ivyo nimwabyirinda muzomera neza nuko muganuke. Turasoma igitabo c'Abalewi 17 umurongo wa 10. Uko amaraso yabuzanijwe, kandi umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli canke wo mu banyamahanga baba muri bo azokwigera ageza ubuseri mu kanwa, nzohoza igicure canje kuri uwo muntu yariye ubuseri, ndamurandure mu bwoko bwabo. Kuko ubugingo bw'umubiri buba mu maraso, nanje nshize kwaba ku gicaniro ku bwanyu, ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu. Kuko amaraso ari impongano kubw'ubugingo buri muri yo. Nico catumye nihanikiriza Abisirayeli ntihaze hagire umuntu azokwigera ageza mu kanwa icitwa amaraso, ari uwo muri mwebwe cyangwa umunyamahanga aba muri mwebwe. Kandi umuntu wese wo mu Bisirayeli canke wo mu banyamahanga baba muri bo azogira ico afata ari guhiga, ari gikoko, ari gisiga canke inyoni mu vyemerwa kuribwa, amaraso yaco azayareke amiminukire hasi, ayarenze kw'ivu. Kuko ubugingo bw'icaremwe cyose ari amaraso yaco. Nico catumye nihanikiriza Abisirayeli ntimuze mwigere mugeza mu kanwa icitwa amaraso y'icaremwe icari cyo cyose. Kuko ubugingo bw'icaremwe cyose ari amaraso yaco. Uzoyageza mu kanwa wese azacibwe, kandi umuntu wese azorya icipfiriye canke ikirangara, ari imvukira canke umunyamahanga, azamesure impuzu ziwe, yiyuhagire, akomeze kuba uhumanye gushitsa ku mugoroba, nihazoba ahumanutse. Ariko natazimesura ntiyiyuhagire, azogibwako n'ibigabitanyo vyiwe. Icya 4 gihumanya umuntu: kutizera. Abatizera bose barahumanye, nkuko tubisoma mu cete Paulo yandikiye Tito igice ca 1 ku murongo wa 15. Kubadahumanye nta gihumanye, ariko kubanduye batizera nta kidahumanye. Ariko ubwenge bwabo n'imitima ibagiriza byaranduye. Bavuga yuko bazi Imana, ariko bayihakanisha ivyo bakora, nabo kwankwa urunuka. Nabatumvira Imana, no mu bikorwa byiza byose ntaco bamaze. Imana idufashe. Icya 4 gihumanya umuntu ni icaha. Iyo umuntu akoze icaha bimutera ubuhumane, bivanye n'icaha icarico. Hari icaha umuntu akora bikamutera ubuhumane bw'umubiri, n'ikindi akora bikamutera ubuhumane bw'umutima, n'ikindi akora agahumana mu mpwemu yiwe, mu mutima no mu mubiri icarimwe. Nk'akarorero ubusambanyi. Turabona kandi akarorero kuri Adamu na Eva. Kubwo kutumvira Imana no kwipfuza kurya ivyo Imana yababujije, byabateye ubuhumane, bituma batandukana n'Imana, kandi bakwegera isi umuvumo, kandi ubwabo
bashikwako n'ubuhumane butuma batazobaho ibihe byose, ahubwo mu gishingo cyo kubaho ibihe byose hashigwaho urupfu, no ku bazobakomokako bose uko urunganwe ruzogenda rukurikirana. Ubu naho turabire hamwe ivyeza umuntu. Icambere, mpwemu yera. Mpwemu yaratanzwe wo kutugwanirira no kuduhindura bera nkuko Imana ivyifuza. Ica kabiri, ubuntu bw'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana icete Paulo yandikiye Tito, gice ca kabiri umurongo wa 11. Uko ubuntu bw'Imana bwatuzaniye agakiza, kuko ubuntu bw'Imana bwaserutse buzanira abantu bose agakiza, butwigisha kwikunkumura ukutubaha Imana no kwipfuza ivy'isi, bukatwigisha kwama tudahugumba, tugororoka, twubaha Imana mu gihe ca none. Turabona igikorwa c'ubuntu nkuko gikorera mu mutima w'umuntu. Umuririmbyi yavuze ngo ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwankuyeko imigozi, ngo mbe vyavuye kuki? Vyavuye ku kugomba kw'Imana yonyene yambohoye. Amen. Rero ubu buntu biraboneka ko bufise igikorwa kidasanzwe mu gutunganya umuntu no mu kumweza, kuko twasomye ngo butwigisha kwikunkumura ukutubaha Imana, ukwifuza ivy'isi, bukatwigisha kwama tudahugumba, tugororoka twubaha Imana mu gihe ca none. Ica gatatu ceza umuntu n'amaraso ya Yesu. Umuririmbyi aravuga ngo mbega ntugomba gutugwa ivyaha, hari inkomezi mu maraso, ntugomba kandi kunesha umubi, ayo maraso arakiza. Hari inkomezi zitangaje mu maraso ya Yesu, hari inkomezi zitangaje mu maraso y'umukiza. Mbega ntiwamye uri n'amanyama? Hari inkomezi mu maraso azoguhindura umugwaneza, ayo maraso arakiza. Mbega ntugomba kwera derere? Hari inkomezi mu maraso, niyo gusa yoza ico y'ivyaha, ayo maraso arakiza. Mbega ntugomba kumuyoboka? Hari inkomezi mu maraso, ntugomba guhora umuhimbaye, ayo maraso arakiza. Dusome ijambo ry'Imana, Abaheburayo igice c'9 umurongo wa 14. Mbega amaraso ya Kristo, uwo yitanze ku Mana atagira agasembwa, abitewe na mpwemu ahoraho, ntazorushiriza guhumanura imitima yanyu ngo ibikorwa by'impfagusa biyivemwo, kugira ngo mubone ingene mukorera Imana nzima. Amen. Ica kane ceza umuntu, gusenga. Gusenga bireza umuntu. Hari indirimbo ivuga ngo umuntu adasenga wese yama mu vyaha vyiwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo muyegereze Imana, nayo izobegera. Uko umuntu arushiriza kwegera Imana, niko amaso yiwe ahumuka, umuco w'ubwiza bw'Imana ukamurasira, umwiza ugahunga, umuntu akaba uwera, agahinduka musha. Iyo umuntu aronderanye Imana umwete, akiha Imana n'umutima wiwe wose, ivyiyumviro vyiwe bikaba ku Mana, agasenga cane arondera mu nyonga h'Imana, mu gusenga bifatanije no kwisonzesha, Imana iraza igakora ku mutima wiwe. Imana yirukana impwemu mbi n'ivyakorera muri we, ikamukuramo inyota n'inzara y'ivy'isi, umuntu agahinduka icaremwe gisha. Uko niko gutabagwa k'umutima, umuntu akaba uwera. Ca gatanu ceza umuntu, ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rireza umuntu mu gihe arisoma ijoro n'umurango, rishika kure ahari ivyiyumviro bibi n'imigabo mibi, rishika ibwina mu mutima, rikavyirukana. Riratoza indero umuntu,
riramwigisha, umuntu agahinduka n'ivyiyumviro vyiwe bigahinduka iyo aryumviye akaryitondera. Yesu arababwira ati, n'ubu mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Iyo umuntu asoma cane akumviriza ijambo ry'Imana, hari ibintu asanga vyaramuvuyemwo ariko atazi uko vyagenze. Dusome ijambo ry'Imana, dusoma mu cete ca kabiri Paulo yandikiye Timoteyo, igice ca 3 umurongo wa 16. Ivyanditswe vyose vyahumetswe n'Imana, kandi bigira ikimazi co kwigisha umuntu no kumuhana no kumutunganya no kumutoza indero nziza mu kugororoka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ubushitse, afise ibimukwiye vyose ngo akore igikorwa ciza cyose Imana ishimwe. Ica 6 ceza umuntu, ukuri. Ukuri kureza umuntu. Yesu yarasenze asaba Imana ngo itweze mu kuri, kandi ngo ijambo ryayo niko kuri. Umurongo wa 19, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ca 17 umurongo wa 19. Kandi nanje niyeza ku bwabo, kugira ngo nabo babe abejejwe mu kuri. Cete ca mbere canditswe na Petero igice ca mbere umurongo wa 22. Nkuko rero ko mwegesheje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mukunde bene data bitari iby'uruheyiheyi, mukovye mu gukundana bivuye mu mutima. Kumvira ukuri ari ryo jambo ry'Imana bireza umuntu. Ikindi wiceza umuntu, ukwizera kureza. Aburahamu yizeye Imana imuharurako nk'ukugororoka, kandi utizera ntibishoboka ko ayihimbara. 18 ceza umuntu, ibigeragezo. Ibigeragezo bireza umuntu. Umuririmbyi yararirimbye ngo mvugutira kandi uncure, inkamba zimvemwo, umpe umutima ukangutse, uzinuka icaha. Hari igihe Imana ireka umuntu ageragezwe, igomba kumukuramwo ingeso canke ivyaha bitaramuvamwo, igomba kumukuramwo ingese canke ububi busigaye muri we, kugira ngo imuvugutire imucure, abo umuntu w'Imana ashitse, abo mukizwa ashitse, abo umuntu by'ukuri akwiriye ubwami bw'Imana, ase nawe. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo twama duhindurwa basha uko bukeye, kugira ngo tugire ishusho isa niya Kristo Yesu. Yesu rero agomba ko dusa nawe mu ngeso no mu bikorwa, tubabera nkuko nawe ari uwera. Imana ibahezagire. Iki 9 ceza umuntu, urukundo. Urukundo rureza umuntu. Urukundo rufuka ibicumuro byinshi. Uko umuntu ashishikara kugaragaza urukundo mu gukunda Imana n'abantu, niko arushiriza kunguka no kuvomererwa, bigatuma arushiriza gutotahara. Iki 10 arico canyuma ceza umuntu, Imana. Kandi Imana nyene amahoro ibe ariyo ibeza gose, kandi impwemu yanyu n'ubugingo n'umubiri byose hamwe bizigamwe, ngo bize bisangwe bitagira umugayo, aho umwami wacu Yesu Kristo azozira. Ibahamagara niyo kwizigirwa, no kubikora izobikora. Wumvise ibihumanya abantu, ibibanduza bikabatandukanya n'Imana. Ariko kandi inkuru nziza nuko hariho n'ivyeza abantu bikabahumanura. Yohana ahanura abantu ngo ntibakore icaha, kandi ngo ntihagira umuntu akora icaha, ngo dufise umwitsa kuri data wa twese, ni Yesu Kristo umugororotsi, kandi uwo niwe mpongano y'ivyaha vyacu. Nanje ijambo niri nyene,
ndababwira kwirinda ivyaha. Umuntu wese yirinde ibihumanya, yirinde ntiyanduzwe n'isi. Ariko nimba hariho uwiyanduje akihumanya, twumvise ivyo Imana yashizeho kugira ngo bihumanure abanduye, vyeze abiyanduje, abagereye kure, bibegeze hafi, babone kuba umwe n'Imana. Twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo uwandura nashishikare yandure, uwezwa nashishikare yezwe, uwugororoka nashishikare agororoke. Yesu aravuga ngo ndaza vuba nzanye ingero, kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Mukundwa, ndakwifurije kwezwa, kuko ababisuzuguye, ababikengereye, twumvise ngo inyuma hazoba imbwa n'abarozi. Abanse kugororoka, abanse kwezwa bigishoboka, ngo bazoba inyuma. Aho niho hazobamarira no kujyana insya z'amenyo. Aho niho hazoba umuriro utahera. N'iki gihe rero, nyimba wanduye mu mutima, hariho ivyo Imana yashizeho bituma abantu bezwa. Nyimba waragereye kure, hari ivyo Imana yashizeho bituma abantu begera hafi yayo, bagasa nayo. Haleluya! N'aya majambo y'Imana, n'aya majambo ngo nkuko yaduhamagaye ari yera, natwe ariko tuba. Ico nico cifuzo c'Imana, kandi umuntu wese avyipfuje, Imana yashizeho ibishoboka byose bituma umuntu yezwa. Daniyeli yeretswe ivya kino gihe, avuga ngo benshi bazotunganwa bezwe bavugutigwe, ariko abanyakibi bazoshishikara gukora ibibi, kandi nta numwe mu banyakibi azobitahura, ariko abagize ubwenge bazobitahura. Haleluya! Niri jambo ry'Imana, icompa ukagira ubwenge. Bibiliya ivuga ukezwa ugatungana, kuko isi iriko irashirana n'ivyifuzo vyayo, ariko ngo bakora ivy'Imana igomba bazokwamaho ibihe bidashira. N'aya majambo aduhamagarira gutahura no kumenya ivyanduje umuntu. Amaze kubimenya ko yanduye, akihutira kwezwa. Ibituma umuntu yera mu mutima, ibi bituma umuntu ahumanurwa, byose Imana yarabishizeho. Naho umuntu ho guhitamwo kuba umugororotsi canke kuba umunyavyaha, kwezwa canke guhumana. Mukundwa, ugira ubuntu kugihumeka, hitamwo neza, hitamwo ubugingo, kuko imbere y'umuntu hari ubugingo n'urupfu. Hitamwo bigishoboka, hitamwo Yesu, hitamwo kwezwa, hitamwo kugororoka. Abahisemwo kwiyanduza, abahisemwo kwihumanya, abahisemwo kuguma mu vyaha no kubigenderamwo, bagiye kubona ibara, kuko igihe kiraheze. Ibimenyetso birerekana ko turi kwiherezo. Nuko rero Yesu arasemera n'ijwi rirenga ngo uwezwa nashikare yezwe, uwugororoka nashikare agororoke, kandi ngo uwuhumana nawe nashikare ahumana. Haleluya! Mukundwa, ndakwifurije kwezwa muri iyi minsi ya nyuma. Mwese abumvise iri jambo, Imana ibahezagire, Imana ibahe umugisha. Amen.